Halleluiah. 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 Tuni September 15 ni, 2024 ni-in ah Mengsa hi biakpiakna le upa gente lungdam ko biakpiakna a gawm i hi a, tu ciangciang i hunte altak le khumtak a hong tonpih a vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Praise the Lord. Zahtakna lianpi tawh khatvei mipite dingkhawm kik dih ni. Tuni-in ah lungdam ko innkuante thubulphuh mah i sim ding a, i thupi dingin ah kongpi honsa in ka koih hi. I thulu dingin ah kongpi honsa in ka koih hi cih hi ding hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 8. Mangmuhna a lian 3 a neu 8 simin tua ciangin ah thu ngenin ah mipite a nuamin ah tukhawm kik ding hi hang. Note nasepnate ka thei hi. Na tha uh a hat loh hangin ka thu zui-in kei tungah na hong cihtakna uh ka thei hi. Tua ahih manin kuamah in a khak zawh loh ding kong note mai honsa in ka koih hi. Topa in a thakin ah thupha hong piaksak, sathau hong nilhsak ta hen. Halleluiah, Topa a nuam uh, halleluiah. Tuni Topa, halleluiah, biakpiakna hi ciang hong tonpih a, upa gente Topa lungdam ko biakpiaknate tawh kigawm khawm. Aw Topa thuzaksakna, aw phatna la hoihnate, lungdam kohnate cipanna, aw lungdam ko innkuante lam pan Topa thugenna tangkona khempeuhte hi ciang Topa khumtak altak in hong tonpihna tungah lungdam kong ko uh hi. Tu-in Topa na salpa leite kamte kek inla, aw Topa na thu thupha na piaksa khatvei thupha hong piaksak kik ta in. Thu ngenin lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong kihap hi. Khum bengin a nuamin ah tukhawm kik ding hi hang. Le tuni-in ah nakpitak lungdam in ah inntekte ka muhna zia dente a tawpna lamah thukhupna lamah gen ka sawm hi. Tu-in ah i thupi in ah kongpi honsa in ka koih hi a cih tawh kizui in ah i Lai Siangtho lamah lut pah ding hi hang. Hih tak i sim ciangin ah note nasepnate ka thei hi, na tha uh a hat loh hangin ka thu zui-in kei tungah na hong cihtak man un ci. I thahat lohna, i thanemna man tel mahmah e. Sungtawng gilngek kheh le det hong tel mahmah e. Ahi hangin ah ka thu zui-in citak na hih man un. Amen. Amen. Ka thu zui-in citak na hih man un. Kuamah in a khak zawh loh ding kong note mah honsa in ka koih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin hih thu pen nungta in ah hing ngiat ka sa a, Isaiah 26 tang 12 i sim ciang, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in. Kote matut zawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah kei ka hat luat man a maw, ka pil velval man maw, ka neih man maw hi lo zaw in, a lawhcinna taktak Topa hang hi zaw. A matutna taktak Topa in hong sepsakna hang hi zaw. Halleluiah. Nang in ah, kei in ah i hih theih tawpin a na semin thu ngenin biakna i piak laitakin Topa om khong loin nang a ding amah na tangtang hi zaw hi. Praise the Lord. Halleluiah. A hoih Topa min phatin na om ta hen. Khatvei kik khut beng kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin tha ngah mahmah ing. Late dawng 5:10 i sim ciangin, Topa aw, thuman mi thupha na pia a, lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi ci. Thuman mi thupha pia in ah mot piak loin lum tawh dal bangin deihsakna tawh na dal hi ci. Hi ei. I kam khawng, i leilawh ding khawng Topa hong kep a thupi mahmah hi mawk hi. Tua hi kei leh i lei in ah mi khasiatna a gen ziauziau lei na hi mawk hi. Ahi hangin ah thuman mi thupha pia in lum tawh deihsakna tawh na dal hi ci. Tua ahih manin ah i leite i kamte hong kepna hangin ah tu ciangciang i tungah, nang tung le kei tungah a mangmawh ding mite khasiatna gul le kau om liang lo a, tu ciang thuhoih tawh, thunamtui tawh i innkuan, i bangkua, i pawlpi hong tonpih vanglian Topa a minthang kik ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin ah tha ngah ing. Daniel a lian 9 a neu 18. Tu laitak hih kammal tawh Topa'n kei nakpi takin ah hong hopih hi. Bang gen hiam cih leh, kote gamtatna pha suang hi loin, nangma migitna suangin thu kong ngen uh hi. Praise the Lord. Khum ngaungau sa ing. Daniel pen i theihsa hi. A tangthu tam gen kei ning. Topa'n mang lamdang a mang mat ciang, ahih kei leh gam kumpite omkhawm thei lo a mang a mat ciang, mang khiatsiatna thuthukpi Topa'n a piak hi. Leitung peuh ah ama min dawk in ah kisam in ah mangkhia dingin ah amah pen a kitangten vilvel hi. Tua ciangin meikuangpi sung nangawn ah a kikhiat laitakin Topa'n meikhu gim zong namsak lo a kepbitna a na piak Daniel hi. Ahi hang amah in ah nuainung takin ah nuai lutin kiphahniam in kiniamkhiat takin, kote gamtatna pha suang hi loin, nangma migitna suangin thu kong ngen uh hi, Topa aw, ci-in ah thu na ngen in ah kammal na lo in ah na phuisam thei mawk hi. Praise the Lord. Hih pen nakpi takin ah ka sungtawng ah nakpi takin hong kilo hi. Tua ciangin ah Daniel a lian 9:23 ah, Daniel aw, Pasian tungah thum dingin na kisap laitakin amah in hong za zo hi, ci. Amen. Amen. Pasian tungah thum dingin na kisap khol laitakin na thungetna pen Topa'n hong za zo hi. Na thungetna pen Topa'n hong dawng khin hi, ci mawk hi. Tuni in ah upa gentehna, lungdam koh biakpiakna bawl dingah a khentat phetin Topa lungtang tung khin hi. Praise the Lord. Topa lungtang sunban khin hi. Tun i vekin ah a lungdam koh biakpiakna muinam i ne nai kei. Ahi hang Topa neksak khin hi. Topa lungtang tung khin hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah Daniel pen Topa'n hopih in ah, Daniel aw, thungen dingin ah na kisap khol laitakin na thungetna aw kei kiang tung zo hi, ci mawk hi. Praise the Lord. Hih hi Topa deih. Amen. Topa'n deih manin ah tuni in ah hih thu hong piangkhia ahi hi. Tua manin ah ka lungsim ah nakpi takin ah hih kammalte hong kilo mahmah hi. Abraham, Abraham te pata tawm khat kikum ding hi hang. Abraham in teekzawh guaizawh nungah Topa'n inn mang taktak ding na hih manin hi thei sam lo hi, ci-in ah Topa'n a gam tom ding le a gam luah ding Isaac pia hi. Isaac a piak ciangin ah nuam mahmah hi. Amaute kum 90 kum 100 a phato hi ta hi, a piak laitakin. Tua Isaac a piak pen mihaltau biakpiakna dingin hong kalkik mawk hi. Lamdang hi Topa nasep pen. Piancil 22 tang 2 sim ciangin, na it na tapa neihsun Isaac la in. Na it na tapa neihsun Isaac la inla Moriah gamah pai in. Tua lai munah mihal biakpiakna in amah hong pia in, a ci hi. Pui reureu khop mai. Fapa mal neihsun Lalpan a kal leh tlat mai. Lalpan a ngen ngawl leh tlat mai. Hei hi thil mak tak a ni. Tapa khat neih sunsun gamluah ta ding a piak kim lai pen kal. Mihaltau biakpiakna lam ding tua lai-ah mihaltau biakpiakna sa ding a kal hi mawk hi. Hih ci ngaihsun pak leng kitel khial kha inteh Topa nasep pen. Ahi hang tungtham en lo a sungtawng a en pa na khempeuh mu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hong sinsak kawikawi hi maw? Hong muang takpi mah hiam hi ka tapa in? Hong muang taktak mah hiam hi ka tanu in ci-in ah nang le ken sinna a thuak kiukiu, a tuak kiukiu hi zaw ci ka gen nuam hi. Tua mah tunin ah Pa Abraham bel thu mang mahmah in ah, a Lai Siangtho simsim leng kai deih man ah, pai in ah, lam gei-ah lampi ah singkang zong tompih in ah, lom hen in ah, a man tak ciangin ah a it mahmah a tapa Isaac, Isaac suan hi. Isaac in ah a liangko tungah pua in ah paipai hi. Moriah mual zuan in paipih, paipih hi. Tua laitakin ah Isaac bang pau hiam cih leh, Isaac in a pa Abraham kiangah, "Pa aw," a ci hi. Amah in, "Hiah om ing," a ci hi. "En in, mei le sing om hi, ahi hang mihal biakpiak nading tuuno koi-ah om ahi hiam?" Sing le mei, sing tompih, mei tah. meisa meigit tawh pai. Isaac hai lo lua ahih cianga a pa kiangah pulak khat hong nei. Tua a pulak pen bang tua i gen. Pa aw, meihaltau biakpiak nadingin sing le mei om a, tuuno koi-ah om hiam? Kei pen ka pa in ah hong bangcih tam maw cih pen a lungsimah amah zong lungngaihna khat a sungah om hi kha ding hi. Ahi hangin ah tua mah a pa kiang a gen tak ciangin, tuuno koi-ah om hiam a cih tak ciangin, pai in ka ta, Topa mualah Topa in hong sik ding hi ci. Lamdang sa ing. Ka ta aw, pai in, Topa mualah Topa in hong sik ding hi. Pai kheukheu, pai kheukheu. Moria mual hong kahto, hong kahto. Hong tungto ta, a tomin gen ding hiam, meihaltau biakpiakna hong lamlam ta, a khuamte singteng lemlem ta. Hong man ta hi. Hong mat tak ciangin ah Isaac kitom lo hi. Isaac pen man in ah meihaltau biakpiakna tau ah hong sial in ah a khut a khe hong hen hi. Tua bangah hong hen tak ciangin a van panin Topa in nih vei hopih. Abraham, Abraham, tua naupang, tua tangvalpa tungah na khut nga ken. Kha naupang cungah i khut thlak suk. A Lai Siangtho hong sim tektek leng. Piancil 22 tang 10. Tua ciangin Abraham in a tapa that dingin tem lai hi. Ahi hangin Topa in vantung panin Abraham, Abraham ci-in sam hi. Amah in hiah om ing a ci hi. Tangvalpa su kei in. Ama tungah bangmah hih kei in. Nang in Pasian na zahtakna tu-in ka thei a, na tapa khat neisun keima adingin na hum, na humcip lohna ka mu hi. Tua tangvalpa su kei in. Kha naupang cungah i khut thlak suk. Abraham, Abraham. Topa in hopih mawk hi. Tua tangvalpa su kei in. Tua nang tangvalpa tawh na khut nga kei in. Bang hang hiam cih leh na tapa khat neihsun kei adingin na humcip lohna thu ka mu zo hi. Tua Topa minthanna thupi tak tang ta hen. Khut beng ni, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pa Abraham in a tapa khat neihsun Isaac pen paipih ngam. Gawh takpi in kuanpih ngam, kithawipih ngam. A upna khauh lua mahmah ahih manin ah Topa in bangci gengen ding hiam? Bang thu hong piang hiam cih leh, tua ciangin Abraham khuadak a, Abraham a khuadak leh a ki-a awk tuutal khat a nungah na om hi. Tuutal kai in a tapa tangin meihal biakpiakna a pia hi ci. Abraham, pa Abraham, mi khempeuh in i pa hi. Pa Abraham anglum, pa Abraham anglum ci-a i lawhlawh, i gengen ahi hi. Tua ahih manin ah amah in a upna tawh a tapa Isaac paipih in. A tawpna, a kung tawpna gen pak ni. It mahmah, ngai mahmah cih pen Topa in telsak ahih manin, a lungsim tawng zong Topa in a kalhna na hi zaw ahih manin, tua tangvalpa tungah na khut nga kei in ci-in ah vantung pan a kihopih khit tak ciang a khuadak leh a nungah tuutal pen a ki a awk tuutal a baihsa na om a, tua pen kai in a tapa Isaac tangin meihaltau biakpiakna in hong zang hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah i natna pan i dam pah kei a, i liamma pan i dam pah kei a, ahi hangin Daniel aw, kei kiangah kiko dingah na kisakholh laitakin na thungetna kei kiangah tung zo hi a cih pen tuni-in hong tung zo hi. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Kote gamtatna pha suang hi loin nangma migitna suangin thu kong ngen uh hi, Topa aw. Daniel kammal, nunnemna, kiniamkhiatna khaici Jesu min tawh hong po ta hen. Jesu min tawh hong kitu ta hen. Khut beng khawm kei ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, nakpi tak tha ngah ing. Kei a dingin tapa mal na neihsun Isaac humcip lo, iksik lo na hih manin ci hi vaw, thupi. Tua ahih manin ah Isaac tangin tuutal khat Topa in pia ahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni-in ah Pasian zia pen lamdang mahmah, thuthuk mahmah ahi ci-in ah i gen kik nuam, i gen kik nuam ahi hi. Tua ahih manin ah, tua mun ah Isaac tangin ah tuutal a kisik ciangin Abraham in tua mun pen Topa in hong sik hi ci-in min phuak a, tuni dongin Topa mual tungah hong kisik hi ci-in a kiciamteh hi. Praise the Lord. Dena a tapa in sing le mei om a, tuuno koi om hiam a cih laitakin pai inla Topa mual tungah Topa in hong sik ding a cih kammal pen hong tangtung ta. Praise the Lord. Hallelujah. Pa Abraham in upna tawh Isaac kigo lum lo ding, Isaac pen kithat taktak lo ding, Topa in hong sik ding cih pen mu hi. Upna tawh sungtawng panin ah Topa hoihna aman mu khin zo. Topa kisik ding tuutal zong aman mu khin zo hi. Tuni-in ah lamdang tak hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah bang ci, tua bang dan-in ah za a za a kipiak zawh tak ciangin Piancil 22:15, Topa vantungmi in vantung panin Abraham a nihveina sam kik a, kei mahmah ka kiciam hi ci mawk ahi ve. Topa in ci hi, bang hang hiam cih leh hih thu na bawl khin a, na tapa neihsun na hum cip kei hi. Nang thupha kong pia taktak ding a, na suan le khak van-a aksite le tuipi gei-a sehnel bangin a tampi ka phasak ding hi. Halleluiah. Isaac bek hi nawn lo. Na tapa neihsun pen ki-at ding, itsik lo a, hum cip lo a, hong pia khia ngiat na hih manin tu-in ah thupha kong pia taktak ding hi. Na suan le khak pen tunga aksi zah le nuai-a sehnel zahin tampi ka phasak, ka pungsak ding ci-in ah kamciam hi. Tua Topa min thang thupi la tang kik ta hen. Khut beng kik ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, upna tawh kal khat i suan leh, kal nih i suan leh, kal thum i suan leh, na kal bek kalsuan lo a, Topa in kalsuanpih hi cih pen tel ding hi hang. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah hih thu pen thupi mahmah, thupi mahmah ahi hi. 22, 28 sim suak leh, na suan le khakte thupha ka piak bangin leitung minam khempeuh thupha a ngah nadingun nang tungah hong ngen ding uh hi ci hi. Halleluiah. Tapa khat neih, a tapa khat bekbek a neih pen a piakkhiatna huhau in ah, ama suan le pak ding pen, a suan le khak ding pen, tunga aksi zah a tam, nuai-a sehnel zah a tam thupha piak pen aman ngah mawk hi. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim ah hih thute hong kilo mahmah hi. Late 37:4, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Lungkimna pen Topa lungdamna hi mawk hi. Tua ciang i lungkim theih leh zong i thupha ngahna na hi mawk hi. Lungkim thei lo a, luilui a, phun tuihtui a i om thapai leh, a phunphun lei pen, a phunphun kam pen Topa in zak nopsa lo. Topa in za peih lo. Thupha piaktak zong sa lo. Mai ngat lo in a nung ngat lian hi. Tua ahih manin Topa sungah lungkim theihna kisin ding hi a. Halleluiah. Tua pen thupha ngahna hi mawk ahi ve. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci. Late 37:31. Lungsim sungah ama Pasian thukham om a, a gamtatna khempeuh lampial het lo hi ci. Ama lungsim sungah Topa thukham om a, bang thukham? Tua thuman thutakin luah ahih manin a hoih lo kalsuansak lo, a hoih lo kampausak lo, a hoih lo gamtangsak lo. A lungsim sungah thuman in uk ahih manin tua in ah thukham ama dingin suak a, a hihna khempeuh lampial lo hi ci. Praise the Lord. Lam na pial loh nadingin vei keh tak keh, vei le tak lampam lampam sikhial lo a na kalsuan nadingin tunin thuman cihtakna tawh na nuntak kul hi. Praise the Lord. Tua manin na lungsim tawngah Topa thukham na vom kul hi. Amen. Tua thukham in bang? Diktatna, limpha suahna, a kilawm bek kampauna, a kilawm bek gamtatna, tua pen Topa thukham hi. Praise the Lord. Khum mahmah sa ing. Khatvei Topa phat khawm kik ni, khut beng dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing ei. Late 20 tang 4. Na lungsim deihna amah in hong pia henla, na geelna khempeuh hong tangtungsak ta hen. Halleluiah. Upa Kente lungdam ko a neih pen Topan deih, Topan phal, Topan kisamsa ahih manin hong piangkhia hi. Hih lungdam ko biakpiakna hong phulkhiatna pen i thupi in ah kongpi honsan ka koih hi ci hi mawk hi. Tua kongpi honsa a koih pen a kong honna tawhtang ding Topan sathau nilhsak ta hen. A ngah ding thupha khempeuh a kipsak nang Topa suaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua mah tuni in ah nakpi takin ah hih thute ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Late 121 tang 3 tang 4 sim ciang, amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Praise the Lord. Tua mah tuni nakpi takin ah ka lungsim sungah hih thu hong lian mahmah hi. Jeremiah 32 tang 20 le tang 6. Topa in kei hong hopih a, en in, kei pen Topa ka hi a, mi khempeuhte Pasian zong ka hi hi. Kei a dingin a haksa lua bang om ahi hiam? Jeremiah Topa in hopih a, kei pen mi khempeuh Topa ka hi hi. Mi khempeuhte Pasian zong ka hi hi. Kei a dingin a haksa lua bang om ahi hiam? Topa in haksa lua nei lo hi. Haksa lua a sak a man nei lo hi. Seplah zong nei lo hi. Mihingte a dingin haksa mah e, piang thei kei a, a hang Topa in na khempeuh sem thei hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni Siancing dam lohna ahi zongin, aw, amau innkuan sung tuamtuam dammawhnate, a kihennate khempeuh Topa in sem khin hi. Praise the Lord. Tua mah tuni nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu hong lian hi. Jeremiah 42 tang 6. Nang kong sawlna uh Topa i Pasian hong gen bangbang hoih ta le sia ta le ka mang ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa i Pasian thu mang leng ei a dingin thu hong hoih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Upa Gen tawh kiho in ah, ken kei sung pan a hong suak ka gen ma-in aman a lunggulh Topa tawh mang thu ahi zongin a na mangmat, a na om na hi in ah, kei lam pan khauh ta ahih ciang a, na kizawh uh leh kikum un la sem ding, sep kul hi ka cih ciang, ka laisai kei a tawh kituak ei mate, ken a na lunggulh mahmah hi ven, hong ci in ah hong sem thei suak uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua tuni in ah hih takah Topa in hong sawlna bangbang, i Pasian hong sawlna bangbang hoih ta le sia ta le ka mang ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Pasian thu mang leng ei a dingin thu hong hoih ding hi. Halleluiah. Khatvei khutbetna tawh kipsak kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Mate 21 tang 2 tang 3 i sim ciang, mai-ah om khua va pai un. Na tun uh ciangin lanu ta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut un la hong kai un. Mi khat pen hong paupih leh Topa in deih ci un. Topa in deih hi. Tuni pawlpi bup tangpi tangta zam a mehal biakpiakna, tuni in ah meipum tuk ngiat a sasi tak a, hih mehal tau biakpiakna lungdam koh pawi i bawl ding. Kongpipi